Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelangver arat atum kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum aphan kepaklang pon kangtung abang ke lahenlo. Social media along inut abangphu kachethang klung mate alangli khei aphan alangli lam keningjedun lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem kechok chong ta alangli jongdundak, jongdundak. Lapen anparta me anuttin abangphutin along tame lapuson thakthak lam klar mate lam boi lason pini lason social media along pinan kachipost do mate pinan kethek pon long do, itum akorte lo, Solomon Engleng a-vlog along pen alangli pinan an labangso YouTube channel along pen pinan an lapuson kepachethang pon do. Lasi non neli alangli hem kehumri dei pensi neli dam-ikpo, lasi non nanglitum nanglangdun-iknon, alangli pen pisi nelitum chingki chethan ponji ma, nanglitum nanglangdun-iknon. Thangta van mo beta Karbi apuhui pak nangliphan. Nangli helo, Karbi Anglong angkangpi non amat kachethang klung alangli ta inut lo social media along rat aphan kepaklangdun, lapen alangli kachi mane, alangli det kiya atum along lamthe kachepaklangdun hai abangphu ke alangli helo, lasi alangli pen neli chingki chethan ponpo, alangli kedo adim lapen anparta me alangli men kadokave non neli chethan ponpo. Nangtum nanglangdun. Pen itum chihu chipura jai mek en ponpo. Lasi nanglitum nanglangdun-iknon. Nanglitum aphan aphrangsi nangli hemtun lapen nangliphan nelitum Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo. Nelitum aphan, nelitum nangkehumri pen nanglitum nangkedeng pen pon apot. Lasi nangli aphrangsi Karbi Anglong arat aphan nangli men lapen nangli kedo adim kadokave nangli chethan-ik tha. To, aphrangsi khei, ilitum Karbi akhei kelang arat labangso a-channel along kelang atum an aphan neli lam thanthe aphrang nangtum aphan kardom nangchipi-iklo, kardom. Jasemet alangli nangkarju ateng abangke neli men lapen neli kedo adim lahai aputhaksi nangarjulo. Ahoklo neli dak Duarbagori, dak Dolamara Sar Terang arong si neli dodun. Atheke neli men abangke lake Samson Terang pulo, neli men abangke. Sa arju ponlonglo, alangli men chethan-iklo. Tangte khei nangliphan karju kangtung abang ke lalo. Social media along Solomon Engleng vlog along pen nanglitum pinan an lam kachepaklang pon do. Hala det aputhak alam si nanglitum bisi koi ke nanglitum kachepaklang pon do. Tangte nangli labangso kachepaklang pon pen nangli jongjung aphan ma tangte rat aphan kematha ajoine si nangli lapuson alam mate kachepaklangdunlo nangli. Neli methang aphan nangli ke aning abang din hajira dunlo. Bang along rit nong achiri chongdatlo, sok aror ari chiri chongdatlo. Neli methang ale aphanlo lahai ke. Nani kove rong nani cheke chom chu-elo lahai ke neli methang ale aphanlo lake. La neli aning abang ha ruling atum aphan lapen kome arleng athe atum aphan kaprek kaprek lapuson kechojongdun kechopudun lahai alam aphuthak ke neli ning arlo kematha alam alam abang ke lapuson henlo, khei le ave te, lapen longri jongsi meme le pu tangte rat kadokave kedo kethak ke akejoi avedetji. Lasi khei rat la nangmetanglo, longri longpat nangmetanglo, la keja kethe keding atum ahok klar-et klardak le japonlo pu tangte Karbi Anglong ili tribal arat atum ke monsam abang ke longpo pu. Labangso kepelongji aphansi komame keknak nangnak, komame kaningje kelet kele along anta neli ke pudunlo lapen chethandunlo, thandun tangdet apot an abang ke lapulo jo. Ante non hejong ane APHLC atum ta mephi kai damlo, lapen anparta me BJP atum ta mephi kailo, J I Kathar mephi si kailo, lapen anparta hala Karbi Anglong Autonomous Council kejapon non ke khibom CEM Doctor Tuliram Ronghang mephi ta kailo. Lahai mephi kachekaidun, kachekai ret aputhak nangli ahin pen non la nelitum Karbi Anglong News Channel pen klardak klarsap pen ko-an kimi nangli, ko-an kehenolo nangli jongdak, hondak? Pirthe alam aputhak abang ke kaheno ke kachebohong henlo. Kadokave kachingki than angbong an pen kechok kechokche dak ka-finishing pupu do, mane kachepejut. Lake kachebohong amo henlo. Lasi la kachebohong amo pulote kaheno dak alam pon neli ke ani se ta, mamne ne along phone nangtonsi neliphan nang-arjulo. Lasi neli hadak thandaklo ke. Athe ke kopilo ma, mephi kachekai ke keme-o akam kali pusi neli ningjelo. Lapen neli methang, neli non kedodun ke ahok alamlo, neke ruling atum along ta dodunde, APHLC J I Kathar aparty alongsi kedo mati di. Seta neli la neli party amonit atum an aphan ta neli ke alangtum aphan ning arlo alam chethan un daklo ke. Ning dokde klem nangne pusi neli pulo ke. J I Kathar aphan ta plong nangne, Tuliram aphan ta plong nangne, lake ale kave, kevir akam lo, ke kejutdetji akam lo, kachingthurji aphan kalilo, si kachingthur si kenangji, lapu tangte keme kechoksi nang, lapu tangte lahai mephi kachekai akam abang ke nangne, athe neli kachinidam ateng abang ke dak non Karbi Anglong along, monsam kedoji kali ahir si kangtangji si nangkethailo. Langdam-ik tha, nanglitum ta thek-ik longji, hala, ilitum Karbi atum recho kethe atum pen le kachibhong kachingchek alam amo ta neli arjulonglo lapen neli mek hini pen theklonglo. Hala Hanthor apam pu atum ta recho kethe aphan aman pipelo pu. Ante Karbi Anglong arecho aphan anta aman pipe setji angkung nanglerok le pute kemesenji aphan ma neli mathadamlo kali. Lasi la mephi kachekai lake political rule amo alam lo, seta lata, la political rule atum jok ta alanglitum keklem kedam heno dak lo tangte lake keheno si vangjuipo. Alangtum keklem mesen pote keme si vangpo. Kepemedunji aphan abang ke lake pela a-leader atum ta le adai kali arpu kali. Rat atum ta arpu do pusi neli chemathadam pensi kangsir kangchapdun ke rat atum ta kenangsot pusi neli kemathadam pensi labangso alam aputhak ke neli kaita ningjedun berlo. Tela non kevang kelang ta nangli methang non kedobom APHLC along tame nangli jodunlo pulo, non dobom pulo. Te APHLC atum tame lapuson athak mephi kekai ta ingtonte bomlang, nangli choningri dun pen ta arjuje pen. Lason athak mephi ke ingtonte bomlang pute nangli ahin pen. Alanglitum ingtonvek nangji. Mephi kekai ingtonvek nangji. Neli party atum aphan si neli kachipu alam lo lake, mamo ke BJP, nani ADC atum aphan neli kepudam alam kailo. Non nangli nangkarju alam ateng neli kepu amthuji abang ke, neli party atum mephi kekai ingtonvek nangji pusi neli ke ning aklong pen alangtum aphan choningrilo. La ahokpet abang ke ruling kedo atum keja kechokche ke opposition atum lake kejongdun nangji ke alam ahok binong lo. Seta jongdun nang alam pen an pule jongdun chot nang pusi neli pulo. Lasi kachibhong kachingchek alam amo ke lake the ong ongji, athe non neli kelangdam pulotangte hala ruling atum ta bang mephi nangkaidundetlo. Seta atum ke aron ek ke kekai nangji atum ke kalilo. Hako ko pen adet adet along pen karjudun long, thekdun long alam anta ruling atum asi opposition aphan me kekai pu kethek alongle. Neli arju ta longle lang, seta alangtum kaidetlo. Si kaidet ante kaidetlo. Neli non, neli party aphan kepudamji abang ke lahenlo. Bang ke ruling apot. Ajat puta bang ajakong do, ahorang do, abidi do, sore do, bang mamat ajakong dokoklo, power dokoklo. Lasi itum APHLC, itum opposition mate, itum la J I Kathar group pu abang ke, itum ke sidha sidhi ahok ahemprek si kehangdunji lapen la 244 Article A si kepachunvekji, la Sixth Schedule ingtang nangji pusi kamathadam le putangte itum ke kachechok kachetheng aru kali, kachibhong chingchek aru kali, lapusi itum ke ahok te ahok alam le than chot nang. Lapen ahok akam an le ahok akam an klem nang pusi neli la non APHLC akorte mar atum aphanta kachiningri, lapen la mephi kekai ke ingtonvek nangpo pusi neli ke ning aklong pen chethan daklo. APHLC chot ta kali, la Karbi Anglong arat atum ta la mephi kekai abang ke me kechiplong abang la ke me-oi angthek ke kali. Pusi nangli nangkejok nang abang. Mephi kekai ke hendo ke klangdaklo ke. Mephi kekai pulotangte neli kachini alam ateng abang ke lake hako adi hako Karbi bom pon pu penta. Hako Karbi bom lang pusi chitin nangkokpo. Joksi non Karbi non ove kimi. Dak New Karbi Anglong pulotangte non ke saman sadu, maja lahai arene abang ke ingchi-o pon nangpo pusi neli pudamlo. Mephi kekai ke lake aron ek ke bang ha maja kelong kung ke kapathi. Bang dak thekere atum bang charhe thathapo, amephi mekaipo, meplongpo, ansi lapuson pensi jo, abang arpum kepaveve, kepathithi, ajutanglo lake. Lasi lahai aron abang ke lake kachipithi, kachipejang akai lang dala apot. Neli ke labangso alam amo ke ning masi dokdepinlo. Lapen ako klem nangnelo pulo la asong kaprek kaprek atum ta, mane labang ke ington nang ili Karbi Karbak atum, hako Karbi bom pon pu penta. Hako Karbi bom lang pusi chitin nangkokpo. Joksi non Karbi non ove kimi. Dak New Karbi Anglong pulotangte non ke saman sadu, maja, lahai arene abangke ingchi-opon nangpo pusi neli pudamlo. Mephi kekai ke lake aron-et ke bang ha maja kelong kung ke kapathi, bang hadak thekere atum bang charhe thathapo, amephi mekaipo, meplongpo, ansi lapuson pensi jo, abang arpum kepaveve, kepathithi ajutanglo lake. Lasi lahai aron abangke lake kachepithi kachepejang akai lang dala apot. Neli ke labangso alam amo ke ning masi dokdepinlo. Lapen ako klem nangnelo pulo la asong kaprek kaprek atum ta, mane labangke ington nang ili Karbi Karbak atum. Hako arni pen ason thek abang aphan aling maja kilo, thek abang aling aphan piloma kamontor, lapu pen amatsi ili Karbi atum ke kethek kere abang kavedetlo. Ning chekhang un-e thek, kethektang ahormu ke ningje meme, kethektang ahormu ke klem meme. Ili Karbi atum ke lapusi atomo tomi hako pen ta charjulong, chechini, lapusi non ta la ove kimi atum abangke hala an abang klem thekde ma la, amephi amen enpo aphoto ta lok pamethor aret, mekai aret, lake sining ta lele, pirthe ta nanglele, angbong itim padak vit vit chejukvir anveji. Lake ha sorkar along ta ledundelo. Kodai atum Karbi angbong ta ning chingsamselo. Pule he, neli kematha abangke lasi nangnelo pusi neli ke pudaklo. Pen non neli pudamthuji abangke to la non BJP pen non J I Kathar aphan me keplong pen Tuliram Ronghang aphan me kethorthorji atum an ta thorno. Ta labangso alam clip tanglo pu pen nangpangcheng abang aling ke, lake rat ahuturlo pusi neli pupo, khei ahuturlo pusi pupo. Neli kejong damji, neli kejong damji abangke. Ta non kai an kai do la, non hini nithom abangke pakai do nang chonghong la chikai dangdetlo ke. Ta labangso alam clip det ingsamdet pen komatsi nangkapangcheng ma, halake neli kejong damji, neli inut kejong damji abangke lake khei ahuturlo. Mane Karbi akhei ahuturlo. Badu le kai seta. Badu le kai seta. Tangte non ke bang kelang temen, nangli lapuson athak khei aphan karjapdunji aphan nangli ning kachesik do ma nangli? Neli ke kachesik pu ta avelo, thang pu ta avelo, lapu helo, mane longri ke keme ke neli kar-iduk. Khei kachingri kachingdon ke neli kar-iduk. Lapusi kachingri nangji, kachingdon nangji alam abangke neli ke kethanji lapen kaningjeji ke neli ke sangselo. Neli pran le dam bubi ta neli ke sangselo. Nening aklong pen keme nangji kechok nangji pu ansi mathadunlo, la kamathadun ateng ke neli ke pusi dambompo. Neli kai ke athe, neli ke jasemet abangke pini nanglitum nangkahumri atum aphan tame mo pen ta neli chethanbomlo. Neli kai along ke neli ke neli bidai kha le kedo ta kali. Pine neli hem neli ri le kelang memuchot pu ta kali. Nangtum lak tha sarnung bethe ta jo. Ani mang tarve yanglo de kamatha tha. Jo. Lapu-an amonit penang apot neli ke nahok ta. Neli dundelo, damde kelo, kar-i inte neke Karbi Anglong ke ekdom ho, nangmesen non. Suluk ave, sudak ave, duk angsam, thak angsam si kar-i. Apotsi neli, labangso kar-i ke pleng petik ke neli ke pusi bang jirpi jolong jirpo along ta neli ke ningjedunbompo, thandunbompo, sang-ik-elo lake. Tangte ke nangliphan karju thung thung abang ke lalo, nangliphan, nangli ladak kedo ningkan ko-an bak do nangli dak? Dak kedo ke neli ke, dak kedo bang reni rong methanglo. Athe dak kedo pulo tangte lake arji dingklui alamlo, phi thomkep, phu thomkep par-etlo jo. La-an angbong pen non nelitum an abang ke piloma akechinidun ove an abang ke, hala an abang ke chinidundedetlo he, seta arji kedingde abang ke than thekthedetlo. Daklok si kedolo, non sarve ra saru jangphong sarulo. Ningkan 203 bak kedopo ma pulo, neli kechinidam ateng abang ke. La-an nanglitum ladak apurup dolo tangte, nanglitum ladak asorkar dopiklo. Laso sorkar, so sorkar pu jong damdetlo. Tame sorkar kachari atum pina an dolo. Ladak ha kecheng pen langdamlo pulo tangte aphrang phrang ta dolo. Nelitum theklongle pen ta sorkar kachari dolo. Ladak ASDC dolo, CPIML ta ho, Congress ta ho, non BJP. Tangte nanglitum la kadokave nangli ahin pen akangchi kangsai dam ke akeja lapen anparta me Karbi Anglong kachingthur kachingthurthe la-an kejadet pen ko-anlo nangli kachechardam ketheklo? Neli kachechardam ketheklong abang ke neli kachini ateng ke la non kedamtang an apolitical asong ke isong ta ave, neli ke Jate jan neli ke la iphu Semson Sing Ingti district Karbi Anglong nangvanpilo pu non puta halabangso alam amo si ning chethikding. Lasi lason thakthak amo a Karbi ahok vang pulote pusi neli kar-i. Do ke dolo he non ta bang do atum dolo, ali bonai bomlo, heno bomlo, delong bonai bomlo, heno bomlo. Lake dolo, lahai abang ke alangtum rat apoisa kecho lapen rat along vote chohang dam anam ketu nangkokji mati, lake non bang klem bom kertang apot, klemkle pin pu kali. Seta Karbi Anglong kemang ahemprek kehang asong asong si inut bak alang bethandun si ning samjinlo pu abang ke neli ke theklongle neli ahin pen abang ke. Karbi Anglong kemang abang ke non pulote hemprek. Ante hemprek ke aphan kachesong pu abang kedamtang an abang ke nangli ahin pen abang ke la-an akimi-o thekdam longle la? Thekdam longle, athe ke ningje damlote ari dingklui alam lo he jo. Hemprek alam aputhak. Doctor Jayanta Rongpi, thekpik, repik, chinipik, alangli ahok Karbi Anglong vanpo puta. Sorsar si deta nonke klangdaklo ke anta Jayanta Rongpi, non abang ke konat nalo ne thek ta thekthulok de, hako ko ke mira le kepaidun tang abang lo nelitum ta Jayanta Rongpi aphan he. Ta paidun longvek lo. Paidun longle seta amir kelok dam, amir kekrong, kepai ke koryang atum si kepapai-i mati. Halaso ahut ta he. Ta amir kelok dam pini ne ke nelitum lo. Nelitum neliphan ke rong aso chadi pu nangketoi thap, keklemdun thap, lapu loklok lo. Hala ADC ahut ta. Atar kelimdun, meeting dopo te tebur kerekdun, lapulo jo. Ahut ta halabangso ADC akai ahut ta neli ta bak phone ke jok dong lo, batai phone ke. Phone ke. Ante non halaso ta longledetlo, son ta longledet, te non labangso Karbi Anglong hemprek apharman si along, asong tin atum ta rat along lapen Karbi Anglong rat aphan ke hemprek amen pensi alutin abangphutin tame asong tin tame hemprek, hemprek, hemprek chehang kong ta non puta chunche. Te komat abangphu labangso hemprek pachun thekji nangli ning kachechar dam lapuson atum la pachun thek tahaiji pu. Neli ke neli ta arnam kalidet apot, theli ne ning asang tarpo alam si latum nangkarju chot apot, neli ta la-ansi nangchethan thek chot pu ke, non maning achethe ke regional along abang ke la J I Kathar sir aphan si chokhalo, ning chethelo, neli ahin pen abang ke. Lapen aning aklong alang ke pudak thekthedet apot, BJP asong pen ta hala Horen Sing Bey ke lake klardaklo ke van thekthedetlo ke ante. Non Amarsing Tisso, sir Amarsing Tisso abang pitong cheplangji ne, lam mithe the ne ke parliament along ningje ke ningjedunlo he. Seta lapu-an tong kangtonkok pune pine alangli ta jongsi ingtonte ra alangli un-an klardak pen rat akenang rat akar-i alam aputhak hadak parliament along paklangdun chedandun pute lake mesen kurvangthu alam lo. Ante ako nangliphan isi alam karju thukhang tum abang ke lalo. Non dak ilitum mate dak nanglitum Duar Bagori angkang along, Duar Bagori angkang along nanglitum nangli him ta pudunlo. Kachingthur alam amo ta nangli pini an pudunlo. Lasi kachingthur kaprek kaprek asong atum pen mate non kedobom BJP sorkar atum pen kachingthur, pini an kachingthur thekponlonglo pusi alanglitum dolo pusi alanglitum ningjeponlo. Tangte non nangli ahin pen kachechar dam ke ko-an ba kachingthur si thekponlong nangli, thekponlong do nangli? Neli ke hithi kola lele apot ahok alam abang ke la-an alam ke damlap thekthedetlo. Athe Diphu dam pajai paju, Diphu pen chevangpo, Duar Bagori angchilut chok, rong chevangpo, hem angchilut chok anvet tema jo. Seta dak atum Duar Bagori angkang ke kachingthur pu alam aputhak abang ke jasemet ke neli kachingthur kar-i pulo tangte osomar aphan kapacharli avarsai labangsi neli kenangsot mati. Open neli pulo, neli methang apok aphan ke neli kahajira dunbomlo. Din hajira chongdatbomlo. Ta kenangsot abang ke neli ke kacharli osomar ke aphan abang avarsai abang nahok ta mesen ta ave. School ta ahok alam abang ke. Chobai neli jongsi kepachora pudurangte dak ilitum la Dolamara Mala CA school, ME school, high school student atum aphan arju ta he, nanglitum ke arju thek ke. Class 5 kaporhi atum aphan abang le bang cheng-ingnon. Kot jabo pon bak chingkitha, hom alam pen chingkitha, latum thekji pu he. Atum English ikolo, nato amen arjutha he, nangchethan thekji pu he. Lake kopi apotlo teke, lake master atum tong kechokchelo ne, ha angsong tong kechokche neli ke chinidunde seta. Kachinidun abangke osomar atum thekthedet. He, neli ke school dunde, neli menthu kechonam bom ahom alam pen chingkitha atum nangchingki thekthe. Pulo tangte, school padun abangke ning oilaklo jo. He, lalo, jasemet neli kar-i abangke. Anke isi abangke, alangtum ajat pule pu seta, chok neli choro kroi. Seta dak netum Duar Bagori ke chongdat athai ave. Kove le chojor ador ave. Arphek le chojor, konatlo ne tender kopulo ne ha council aphan kipi nangji, an pider masi arphek ador avedetlo. Jo, lahai si nangchethan arlo. Chek le chojor ta ador ave. Seta non ante la chek pum pum pam pam, ekdom la Arunodoi pune kali, hala loan apoisa kachitu achek arjang heyar ta vatlaplo, cheng heyar ta thulaplo. Nonke Duar Bagori an achek ong pu ta chek avelo, la inglong arlok lang-iktha he nanglitum. Aning vang agari gari keponlo. Athe ke pusi muning munji kechoji pon ta jorlaplo, nonke arjang an ta thulaplo. Athe kopilo. Loan atangka endundet amatsi ke kechituji abangke tu-i mo ave pu chek pum pum pam pam ta cherdunglaplo. Ta pulo jo. Kachojor kacholang abang avarsai ave. Pin hangjang labangke ahok alam lo. Non nangtum a-news nangke-en atum ta nangmek theklonglo ke. Lake ke neli le kapachorai kalilo ke. Chek. Pum pum pam ma chojorlo. Loan atangka chitu-ilo. La-anvet neli kachini abangke ahok alam lo. Sorkar pen ke kopipi avarsai si non rong ajo mate la kedam kevang aphan pen danglok rong ajo ke kopipi si sorkar pen avarsai kipi pon kethek pon. Jasemet ke ahok lo choro lo, neli ro thuji, labangke kero nangji angdeng keroji. Sang abang mate kejoi pen cho-endun long. Dei, non ke kejoi pen cho-endun long. Sang anvet lo, kejoi pen cho-endun long ke la ta kar kave atum ke longdundedetlo he. Seta la kar kedo atum an ke sang kejoi pensi nangpibom. Lake labang te ahok lo, choro lo. Seta jasemet akaprek kaprek an abangke neli ke theklongle, Arunodoi puke achitim thakdak. He, achitim thakdak. La BJP aphan kekroi atum an aphan ke Arunodoi pilo mati. Anke hala regional atum aphan, kaprek kaprek asong atum aphan aphan ke pipe ke non ta. Kave ke dalo pipe ke, asong kaprek atum aphan ke. Na BJP atum aphan masi chipichot ke. Theli ta, nangke ja group le kop ma. Thang ta avelo, neliphan ta pun neli ta choi lang pusi chichak ra neli dayang del ke. Athe neli dodunde mati. To ne pipe te ne pipelo pusi chichak ra neli ke chepatin ba chepatindedetlo, neli ke J.I. Kathar along he dodun kok mati jo. Ka J.I. Kathar ta abang ta arideng ta hiki sita ave. Nangpi ta nangpipe hala ta. Ne pi mo ave he, ave pu theklongsi kedun ke. Seta pu ta kavelo, pu ta kavelo. Amatsi pu tot roi sani abang ta dui kerelo neli ta. Mane BJP atum mane non dalo lam abangke, non nangli kethek pon abangke alangtum party abang chipichot. Kaprek party abang pipe. Pipedetlo ke, pipedet si netum ta longdundedetlo. Ko neliphan ke dak abiar si atum masi abang nangpu dak ke, nangke J.I. Kathar a-group nangpipe pu ke. He, longdundedetlo. Avelo ti neli ke thangta avelo. Dak BRCC atum komat non dak mo netum BRCC mane lason rat along non ruling party along keklem ingtangkring komat abang lo nangli. Lake dolo ke BRC ke dak Langthak ke dak netum arong ta ahok lo than dak po, hala Babu Ingti ta kelanglo, ho Langthak atum ha Augustine Singnar ta kelanglo ha, Juna Sing Killing ta kelanglo pu, dak Dohora ta komat ma ni oni ka party adep an chinidunde he. Seta lahai atum ta kelanglo ke. Amonit ke don rap hai selo ta party ke abang nang black chen lo mati. Thata ning oi-e he. Mane alangtum masi la BRCC dak keja atum masi nangpudaklo mane. Na J.I. Kathar abangke pipe. Pudaklo, pudak si nangpipe dangdetlo bonte. Arunodoi pu ta avelo, ko la kopipi ne government pen kipi ason do-o pu he. Thangta avelo ti ho neli ke. Ade laso alam aputhak pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council pen kepangdak pon CEM akehai non kedobom, lapen apar ma Education EM Richard Tokbi dak Duar Bagori. Alangtum kepangdak pon lapen BJP high state, high level atum tame kepangdak pon ke keduk kelak heme jangre atum aphansi Orunodoi tangka ke akejoi pen piponlo. Lasi chiklo jon abang 4500 atangka chethaplo, lake kejoi penlo, keduk kelak party plakple, dhorom plakple pusi alangtum aningvang ta kaningje. Tangte ladak abang ke nangpaprek dak, asonsi thekponlong. Tangte nangli ahin pen kopilo puponji angsong high level atum aphan ba? Neli ke keduk kelak atum aphan nangkeron kalima pulo. Neke la alangtum BJP atum aphan si kachipi apoisa ma pulo, la pulo tangte ladak ne rong a-BRC pen ta kechokchelo lake. Neli hem plang-o mante. Pajangre pajangtheng keduk kesung. Osomar nang aningvang ta school chepadun thekthe. Neliphan kechoji aphan neke aningvang neke, bang along kachorang chorang pen loksi kecho. Neliphan ke plang-o to nangtinlo mante. Lapu pote lake bang party alam amo apotsi nangpi-idetlo. Neli ke chinidunde ha, lahai poisa ke ha, sorkar pen keduk atum aphansi kepi apoisa lo puke. Lapu pulo tangte lake keklem thaplo latum. Neli ke pudaklo ahok alam neli ke chinine neli ke. Alangtum BJP atum an aphan kechipi apoisa bon pu neli ke longdunde ke nephan nangpinon te neli ta keduk. Keduk keduk te ta non atum ke a-news nangke-en atum ningke ha neli pen nihang kali nangtum ta theklonglo he. Neliphan duk ma dukde ma kangtheklonglo ke. He, chongdatdun le pu thekthe. Aphrang a neli ke keso kelongpi abang, kesopi kelongtang abang. Nangpu ta neli ke chongdat chotelo puta. Alik un rai kali. Lapulo jo, lapu chepatindun thu nangkok pu non abang ke neli ke chepatinlo. Lake ha sorkar central pen ta keduk kelak hemet jangre atum aphan kepi kepachingri apoisa le pute neliphan ta nepi asonte pulo he. Non male abang ke neliphan ta nangpivek nangpo. Athe abang ke lake ne keduk kelak atum aphansi state government atum Narendra Modi non kedobom alangli kejapon abang ke keduk kelak hemet jangre atum phaguri. Alanglitum kepangdakpon lapen BJP ha state high level atum tame kepangdakpon ke keduk kelak hemet jangre atum aphansi Orunodoi tangka ke akejoi pen piponlo. Lasi chiklo jon bang 4500 atangka chethaplo, lake kejoi penlo, keduk kelak party plakple, dhorom plakple pusi alangtum aningvang ta kaningje. Tangte ladak abang ke nangpaprek dak, asonsi thekponlong. Tangte nangli ahin pen kopilo puponji angsong high level atum aphan ba? Neli ke keduk kelak atum aphan nangkeron kalima pulo. Neke la alangtum BJP atum aphansi kachipi apoisa ma pulo, la pulo tangte ladak ne rong a-BRC pen ta kechokchelo lake. Neli hem plang-o mante. Pajangre pajangtheng keduk kesung. Osomar nang aningvang ta school chepadun thekthe. Neliphan kechoji aphan neke aningvang neke bang along kachorang chorang pen loksi kecho. Neliphan ke plang-o to nangtinlo mante. Lapu pote lake bang party alam amo apotsi nangpi-idetlo. Neli ke chinidunde ha, lahai poisa ke ha, sorkar pen keduk atum aphansi kepi apoisa lo puke. Lapu pulo tangte lake keklem thaplo latum. Neli ke pudaklo ahok alam neli ke chinine neli ke. Alangtum BJP atum an aphan kechipi apoisa bon pu neli ke longdunde ke nephan nangpinon te neli ta keduk. Keduk keduk te ta non atum ke a-news nangke-en atum ningke ha neli pen nihang kali nangtum ta theklonglo he. Neliphan duk ma dukde ma kangtheklonglo ke. He, chongdatdun le pu thekthe. Aphrang a neli ke keso kelongpi abang, kesopi kelongtang abang. Nangpu ta neli ke chongdat chotelo puta. Alik un rai kali. Lapulo jo, lapu chepatindun thu nangkok pu non abang ke neli ke chepatinlo. Lake ha sorkar central pen ta keduk kelak hemet jangre atum aphan kepi kepachingri apoisa le pute neliphan ta nepi asonte pulo he. Non male abang ke neliphan ta nangpivek nangpo. Athe abang ke lake ne keduk kelak atum aphansi state government atum Narendra Modi non kedobom alangli kejapon abang ke keduk kelak hemet jangre atum aphan sakuri bakuri kave atum aphansi Orunodoi mukha la, Orunodoi kepilo lapen hemso tame akejoi pen ronponlo, lapen sang ration card tame akejoi pen pilo, longle patta akejoi pen pilo, la kadokave ke choklem thekthedet atum aphan, sakuri bakuri avedet atum aphansi alangli padong pilo. Tangte, dak abang ke non itum ke karjuponlo ateng pulo tangte, nangli than, nangli long pen kelongpon ateng pulo tangte, BJP party leader apot pipe. Pulo te labangso alam pen abang ke nelitum state government atum pen lapen apar tame ladak Karbi Anglong keja abangphu bangphi atum kaningje ponver, CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai, lapen apar tame Education EM ladak Duar Bagori Richard Sube kehai, lapen BDC chairman kehai. Alangtum aning abang mai meeting along than pon ke keduk kelak hemet jangre party amen plakple, dhorom amen plakple, kadokave piponlap, piponlap pusi pulo. Ke nangli ahin pen non sodak last kepiponji piponlo te dak keja abangphu bangphi aphan. Neli anikong ko ta ningjever ke labangso alam he. Angsong pen le kechokche lap kali pu. Idung arai amonit atum si kechokche pu neli. Anikong ko ta ningjever mati laso alam. Ta ke ahok lo non ta nangtum dak nangklardak pen nangthan alam ateng pute. Angsong abang ke nangle-olo, hem ta nanglelo, hem ta neli kelongdundedetlo. Ako halaso Arunodoi puta, neli hem asor ke pilo, asakuri ta ave, pirthak ta thekthe lake, ahok alam pachurai kali, chipupor alam kalilo, apirthak ta ave. Hadak ne kachepadondon arong pehem asor le, ekdom bahari bahari sakuri ba bahari bahari arecho kethe puta kali. Alang ta ne son thakthaklo, netum ke keduk hiyan si kache-en he. Ta hala ta pirthak ave, thang ave, thang achu income thekthe. Adin hajira dun ente lan avelo. Te netum aphan son ta hem ta ne pime, ne pime he lapen halaso apoisa ta nangpime he. Ta bang nangpipe dadang pake. Kopuji lang mo pa than alamlo, amephi khaisat ke dili ke ning hanghe dadi mati ho. Choro parpiklo nanglitum aphan klardak pen nangkethandun pen apot nangdopon, nanglong tebe arnam hirjume pidona, nanglitum aphan dim keme kadokave nangkepipo lapen pada nelitum aphan pherangke pu pen apot nelitum aphan mane kipi pen nelitum aphan dim klong aphan mesen adim nangkepek pen apot lapen chihu chipur apor nangkechipidun pen apot tame choro parpiklo nangliphan. Lasi itum arjupon longlo alangli pen pipi alam si non itum chingki chethan pon mane itum angton pen nangtum nanglangdunlo. Lasi nangtum comment along nangtum aphan section along nangtum aphan pi tha alangli kaningje alam ko-an ahok ma ahok he ma nangtum klardak nangtum aphan nangthan pachinidun tha lapen karju nangji alam dolang pulote nangtum comment along nangtum aphan pachinidunlo, te nelitum alangli pen ako chihu chipur ajan bagi itum enpon thupo. Lasi pini abang ke alangli pen kachingki kachethan alam abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.